Mijal an·ching jiko kolbojok, na·a maiko chanchijok? Ong·aigenba? Ritchikrabo. Oh, dakode anga ga·suna nanggende. Dongsobo, inon, asonge dongsobo. Ruarangba matchahajokde, ambol pitnaba. Mijao ambol pitgipa gojal donga, kone gojal den·maniming ruan waminangahajok. Salba dal·ongjok, buriba min minkujakkon donang. Na·tade matangjok. Oi na, kam ka·na amokonba, ia, mi bijak minjokba chayang bida. Minjok ne. Oi, minjokba. Salba dal·ongjok cha·ka kal·e, ina angon dakode. Ino donchaenajok. Nabo. Na cha·bari ong·jaode, nang·na gue den·e donsuna an·tangode na·a aduk skok dakmajok. An·tangna cha·iba bite? Gue den·pila ija. Mi changkujana. Bon·jokba, ong·jok. Gue den·jok. Den·jokba. Maiba, nong mistri kam ka·ani bode na, mesokgipa rod-rangko ratonge irangko kamko ong·katnabejok. Rod-rangko jal ra·bajok. Alamala sapa sapi dakna alamala hajirani tangkarangko man·ode. Namnua an·chingde, indakode matchote ra·janajok nokko dongade. An·tangba cha·na nanga, nokba rikna nanga. Chachini angkode na·a rike on·aribo nikrikarina. Ai, changnajok, kam ka·na. Sal dal·noha. Dal·kalanga dake. Habe dongama? Oi, dongaba. Maran batchiangjok? Bede. Kam ka·na iangjok. Ai, ia angaro kam ka·na eba mong iko plaster ka·na. Ia chel donga, sumbo. Plaster ka·na, aganeta mong bia angkode. Oh. কই গেছে মহাজন তাহলে? Kam ka·na iangjok re. হ্যাঁ, বাঙালি বুঝে না নাকি? একটা দুইটা তো পাবা লাগে। Man·ja de. Eish, mai rokom a·chik ia de. Bangali songsama dongiba. Kosaba Bangali Bangali man·ja na·ade. Man·jaode mai dake nia. Indakode mahajonde bagansa iangjok. Oe, kam ka·na iangjok bide. Bangalkosa galimla man·ade man·a, dakoba agannasa chemnade agan minjero. Ai, kra cha·na nangjaba. Kra cha·ode kusuk, darang saloba kusukna agana man·jawa. Biarangko ota donga, pringoni otna man·kuja, sera bera. Oh, ama otnaba nanga, otbo. Oe. Ade plaster-na aro ibamong singna mahajon dongama dongjama, iko ambono plaster ka·jokode angnan on·na nanggen. Oe. Plaster-de rod-kugen ia maibarangko tarina aganado rod-rangko, ia rod-ko mesoke donanga. Rod-toba angade ia gatikode ka·jok. Ia matchote anga ka·na monga. Amrode angnan on·bone. Gipin mistriko on·nabene. মুশকিল বাজি গেছে গা আমার, যোগালিও নাই, কি করবো হে এবারে না। যা হোক, এগুলো এখানে কাম করবো, আর হচ্ছে মহাজনের বউয়ের সাথে যে গল্প করবো, আজই চান্স। তো নাই, কি তো পরীক্ষা করে গেছে, যাই হোক, কি জানি রাগ টাকে হয় নাকি। আচ্ছা, যাই হোক, কয়া দেখ, কথা বলবো একবার আলামালা। আমি কাম করতে আগে খানিক এর ব্যান্ডেজ থুয়ে থুয়ে যা আটায়া, তারপরে আবির সাথে গল্প করবো। আচ্ছা, এটা গাট করে। একটু ভালো, এটা গাটটা এলে করে অল্প গাট করি, শক্ত হলে এলে গাট করে দিলে, গাট করে দিয়ে ব্যান্ডি বন্দি, মহাজনের বউয়ের সাথে এসে গল্প করা লাগবে। কি জানি রাগে হবো নাকি, ভয়ও লাগে। Tantiko kam kam kaimana. Diksa mahajon. Abimong golpona nanggen. Sala, jeba ong·kan. Mahajonba dongja dalte, amo sotna re·anga, da·ana anga chance man·a. Sala, da·an nina anga. Kukhai matchotna ge. Mistriko cha ring·na agannikuna. Oi, mistri. Mai? Cha ring·na ianggon babo. Am, cha ring·na ianggenba. Pagila dongja meja ta·rakbo, an·tamangjokba. Aya, aya, de, de. Baba nangni chance kini buraba, daba riba kuja. Iko ka matchot yang yang. Ihan last. Abe, chi ra·ba bala bala jaksona nanggen. Jaksonabe chi nangama? Nangaba, ia, cha ringode jaksona nangjama. Ong·jaode ia sabisi man·genba, ia rod kaimina mailarangko nangjok chakko. Cha mangmang ringnan. Ra·ba chi ra·bade ra·ba, ra·bajaode indikin ringaigon. Ringainok. He, chi ra·at. Jaksona hai. Ha. Da cha ringna namgen dao ha. De. De, abo, abe, cha ra·babo, thak, thak, kam ka·na nangjok. Ha mistri cha arara hene daldine. Cha arara ma. Oe. Biscuit dongjani? Biscuit dongjabe, knalu ra·bai nokba. Kinal dalan bajalni sal. Dal ringchengari bo. Aiya. Na·habade, mandiko mandi dake ra·ja. Cha arara ong·oba, dal ringna nangai nokba. Na mandiko ka·sajama, cha ararako on·na? Ka·saa, ka·saoba dongjaba maikenia, dongjaba. Mahajonde? Mahajon bagan iaba. Mahajon bagansa iangoba tangkakode donangjokba. Donangja, dongja tangka. Aiya. Da·alon bajalnisan mainaba guerangko, ia guerang dongaba, guerangko maina paljana. Acha, abi, indakode anga nangko mingsa katta aganani. Nongde tangkana dila kai tangka tangka daka, tangka bole dongja. Oe, dongja be. Oe, anga nangko mingsa katta aganani. Indakode, aro A·chikrangde name tangka kamaina man·ja. Chingade tao misi daka salo 100ni man·a. Salsa yangnaha nanga. Kam ka·o ka·jaba ekdom de 100de jene tene man·aigen. Nati nangko mingsa katta agana, na ka·o nanggen naki? Ka·o nangjaba, maiko agana ma aganode. Angan kenna nangko aganode. Na chanchiba mai dakgipa katta ong·gen ia. Acha, abi, anga nangko mingsa katta agana mongamo. Na maikoba agangen? Maiko agangen ade. Maiko agana mo aganbo taraki, a ka·o nangjaba. Ade nangko namnikamong na maikoba agana. Na kusi ong·ode anga nangko rimna mong angni nokona. Na ianggenma? Angade bura donga. Mako aganoia. Chanchina nanggen, ambino agangenma. Bura dongaba mamung jaba, bura jawaniba buraba dongaba, burako donide jawade jawana rok maiba iangaba. Ja·mano chanchinina? Ja·mano chanchinina. Oe. Ianga aro gipin salo iba ninani. Nangni kattako clear dake angko aganbone. Aro angni nokko iangode mamung eba tension dongja nade. Maiko amanga ikon rabai on·gen nangnade. Oh. Tangka paisaba salantin on·na man·gen? Man·genba, maina man·ja. Baita tangka nanggen nangna? Nanga, angnade salantin tangka on·a nangade. Ai, aro cha ringna mangmang, mi chana mangmang baita tangka nanga. Aro nangni ia bara sola nangde, jaode baita. 1000 ong·jokon ong·gen, jaode. Sila sila ra ong·genma bara solakoba? Oiba. Oh. Igen dakode. Acha, anga ja·man chanchigen. Degimna ja·mano kobor on·gen ne? Na da·al walo sanchimona. Angna kinal kobor on·pabone. Ade kam ka·na nanggen da·al. Raba kap anga. Mandrang, ade kam ka·na ina sok. Na kapko donchibo. Kam ka·bo. Anga maiko chanchina. Buraba donga, burakoba no wate na dikta dikta dakoba. Ini buramo donga. Kangal ong·e donga anga tangkani paisani dake. Biade agano angna. Tangka bang·e man·e ong·gen, chola ba·ra nama nama ra·e ong·gen, cha·a ringa free ong·gen. Mai dakmangko ia. Walo chanchi nangni kotnaha. Ba donga. Ia, mai dakon, iade gisikni kattahaba. Gisik nangode, iangde nangmong. Jok, salni ba, jok. Buri donga ne? Dongaba. Misti tangpanaba? Oe, tangpanaba. Iang jok ne? Iang jokba. Cha chinang ro tiona tokonba? Cha arara ong·ana, an cha arara hani nom. Tangka dongja dakoba, ra·e on·enaba cha·ani. Cha arara on·ata jok. Borokna dongjaode. Knare ba plamuna. Iba nona be, knare. Do namareba. Na changmama? Amraba, alamla neng·aniko nalchar ngatna. Cha arara ong·ana digi ra·baijok. Ong·anaba, acha, kam ka·gipa chan, cha·anide cha·anga, apta. Nalba dongpama kam na matchotaijok da·al? Donga, donga, da·o salgni nang·tokon. Da·o salgni nang·tokon ha? Ma·na dimbat mo? Aoni iangkuna. Kamcha batchan mung. Cha·jok ringjok da·oba. Kam ka·na, itorguna. Da·al salgnirang ong·ode matchot nokkonaba. Mesti bajokni? Oi, bajokba. Te a·chong, ia Murarai a·chong. Uisana sikarama uisana. A·chong ino, ino a·chong. Mijal an·ching jeko golpojok, na·a maiko chanchiejok? Ong·aigenba? Hai, bura batchiengjok. Bura bagan re·anga kam ka·na. Hai, indo chinga katnajok bura dingtang mitingon. Da·onma? Da·onba. Chik dabo. Dakode anga gasna nanggen de. Dongsobo, inon, asonge dongsobo, asonge dongsobo. Ta·rak, ta·rak tarigene. Ta·rak, ta·rak, ta·rakbo. Ta·rakbo, da·ode mandeba dongjajok. Hai, ong·jok ino. Na noksa jik dongjokode. Jik dongja. Ate apa? Hai. Hai. Ta·rakbo, on·tangode manderang nikgen.